Gak bilang dari tadi. Yang sakit siapa, Pok? Emak misi Ucup. Sakit apaan? Panas dingin ame batuk. Apaan tuh? Itu penyakit menular dari Cina, Pok. Gejalanya panas dingin sama batuk. Bahaya, Pok. Penyakit itu bisa nular. Yang udah kena bisa meninggal. Penyakit ini sangat berbahaya, Pak. Bisa menular dan berisiko menyebabkan kematian. Waduh. Iya emang mertua saya sama tetangga saya si Ucup itu lagi sakit. Kalau begitu, Bapak pakai ini saja untuk mencegah penularan. Terus mertua saya sama si Ucup gimana? Kami datang untuk memastikan ya, Pak. Kami akan bawa ibu mertua Bapak dan Ucup untuk diperiksa dan dikarantina selama 30 hari untuk memastikan. Waduh, di karantina ya? Itu pergi haji. Saya nggak mau di karantina. Saya nggak apa-apa kok. Iya, tapi saudara diperiksa dulu ya. Saya nggak mau. Oh, saya dong, Pak. Saya jangan di karantina, Pak. Saya mau dibawa kemari. Mau yang tulis saya. Kenapa lo? Abang, pakai gituan buat apa? Biar nggak ketularan penyakit. Lu sih kagak usah takut ketularan. Penyakitnya begitu lihat tampang lu aja udah malas. Pak RT udah beli masker? Kalau nungguin lu, gua takut ketularan duluan. Oh, Inun udah beli masker juga? Wes. Yang mau beli masker aneh siapa? Gimana, Neng? Emaknya kagak mau. Boleh kami yang coba untuk membujuknya? Ya boleh kalau bisa. Cepet deh. Gimana, Bang? Biarin aja. Malu mereka, mau kebaikan dia juga. Tenang aja. Saya. Gimana, Ji? Waduh. Gimana?